borqv jienv nduov mbuo nyei Ging-Sou mingh orqc. Nduov zuonx daaih duqv dorh jienv mbuo mienh muoz duqv juangc jienv hoqc da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang, weic zuqc nduov benx Baulo jaa waac bun ninh nyei lingh wuonh nyei dorn, Ti^mo^tai, liemh maaih dorngx dongh wuov mbuo horpc zuqc zuotc duqv longx haic, oix borqv jienv njaaux mbuo, dongh wuov bun mbuo haih duqv juangc jienv zaah mangc liuz dorh ei jienv zoux orqc. Duqv gorngv nduov yie gauh oix jiex se oix zunh doz borqv jienv Ging-Sou mingh nyei, mv oix nduov ginv, nduov douc baav fai oix haaix ndau gorngv haaix ndau wuov, mv oix hnangv nor. Haiz maaih mienh gorngv nduov, yie mbuo zunh doz naaic, yie zunh doz yie haih zoux duqv deix hnangv. Yie zoux mv duqv deix yie mv gorngv bun mbuo, yie mv zunh. Yie njaaux mbuo naaic, yie njaaux deix yie zoux duqv deix hnangv. Yie zoux mv duqv deix yie mv njaaux. Yie mv hnangv nor sienx oc. Wuov yie mv haih maaih leiz gorngv yie ginv douc baav deix yie zoux ei Ging-Sou, douc baav yie mv zoux ei. Dongh yie zoux duqv nyei, yie daaih daaih gorngv hnangv. Yie zoux mv duqv yie mv gorngv hnangv nor naaic, mbuo pienx Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv zoux yiemc yiemc Ging-Sou. Aamen nyei fai? Tin-Hungh nyei waac daaih benx da'yietv nyei, mv zeiz mbuo, yie benx da'yietv. Liuz mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh nyei waac, gunv mbuo zoux mv duqv nzengc, dongh wuov ei jienv mbuo horpc zuqc zoux. Beiv hnangv hnamv naaic, hnamv mienh naaic, gaax yie gengh zoux duqv hnamv mienh nyei jauv ndongc Yesu hnamv nyei fai? Dongh yie horpc zuqc zoux wuov fai? Yie zoux mv duqv. Mv baac Yesu nyei nyungc zoux, yie horpc zuqc guangc yie nyei eix leiz, ganh nyei eix leiz, ei jienv zoux. Maiv daan mbuo naaic hnangv, oix zuqc hnangv E^saa^laa nor, hoqc toux Ging-Sou nyei waac hnangv naaic nor, horpc zuqc hnangv naaic. Hnangv naaic mv maaih leiz gorngv nduov wuov, haaix douc yie zoux duqv yie gorngv mbuox mbuo, haaix douc yie zoux mv duqv yie mv gorngv, mv njaaux mbuo, mv zeiz hnangv nor. Gorngv haaix dauh hnangv nor gorngv nor se weic mv doix Ging-Sou, yaac mv ziepc zuoqv bun Ging-Sou, yaac mv taaih Ging-Sou, weic zuqc ninh longc ninh ganh benx nduov wuov standard bun mienh. Ninh simv nyungc baav dongh ninh mv oix zoux wuov, ninh yaac gaamv duqv zoux mv doix Ging Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo ih ndorm, yie duqv dorh mbuo hoqc jiex daaih se nduov wuov gorngv taux Baulo jaa waac Ti^mo^tai, heuc Ti^mo^tai oix zuqc henv jiex daaih. Daauh nzunc dongh yie nzuonx daaih wuov, henv hnangv nor, henv jiex daaih hnangv baeng nor, hnangv Giduc nyei baeng nor, henv jiex daaih hnangv zoux ndeic nyei mienh nor, henv jiex daaih hnangv saaix tiux nyei mienh nor. Henv jiex daaih zoux haaix nyungc? Henv jiex daaih weic dorh Tin-Hungh nyei doz mingh jiu bun ziepc zuoqv nyei mienh, weic haih njaaux ganh dauh mienh. Henv jiex daaih weic dorh Tin-Hungh nyei doz mingh njaaux ganh dauh, bun ganh dauh hiuv Tin-Hungh nyei doz-leiz. Naaiv se benx ninh oix buatc ninh nyei lingh wuonh nyei dorn hnangv nor. Cuotv liuz naaic mbuo jiex daaih mbuo aengx duqv hoqc taux da'nyeic nzunc gorngv, bun Ti^mo^tai henv jiex daaih hnangv ninh nor. Ninh oix buatc ninh nyei lingh wuonh nyei dorn henv jiex daaih hnangv ninh nor. Mv gunv ninh fiev Ti^mo^tai da'nyeic fienx naaiv se doix jienv dongh ninh hiuv dingc gorngv ninh mbuo ประหารชีวิต ninh aqv, ninh zuqc daix daic aqv. Ninh mbuo dingc zuiz mi'aqv, gorngv oix gaatv ninh nyei jaang aqv. Mv baac mv gaengh taux ziangh hoc gaatv jaang, bun ninh fiev fienx bun dongh ninh hiuv nyei mienh. Ninh duqv fiev da'nyeic zeiv fienx bun Ti^mo^tai. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv ninh fu-sux Tin-Hungh taux daic, Mv baac ninh aengx oix buatc ganh dauh fih hnangv nyei fu-sux Tin-Hungh taux daic. Ninh maiv tuix bouc, ninh yaac maiv dongh wuov gorngv, O, yie fu-sux Tin-Hungh kouv haic, yie mv bun yie fu'jueiv fu-sux Tin-Hungh aqv. Ninh mv hnangv nor. Ninh fu-sux Tin-Hungh taux ninh setv mueiz nyei qiex. Ninh yaac buatc ninh fu'jueiv fu-sux Tin-Hungh taux setv mueiz nyei qiex, laengz siouc kouv hnangv ninh nor. Hnangv naaic ninh dorh ninh nyungc zeiv daaih kuinx Ti^mo^tai gorngv, oix zuqc henv jiez daaih hnangv ninh wuov nor. Ninh hnangv nor henv jiez daaih weic zuqc ninh hiuv duqv da'yietv aeqv, ninh henv jiez daaih se weic zuqc ninh hiuv kuv fienx. Hiuv kuv fienx. Hietv siang wuov, siang battery, mv baac nziex hietv zuqc loh battery fai. Zuov dangh oc. Laengz zingh mienh muoz wuov, maaih hnyouv muangx haic joux waac heuc zorc naaiv oc. Se naaiv dongh aax beiv aax duqv nyei nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh. Nzunc hnoi mbuo buatc taux gorngv Baulo ninh henv jiez daaih se weic zuqc ninh hiuv duqv kuv fienx oc. Hiuv duqv kuv fienx se haaix nyungc? Naaiv mv gaengh oc, mv gaengh duqv koi dangh dangh jiez gorn naaiv kuv jangx gorngv taux loz wuov hnangv. Ok, nduov wuov, jiez daaih aqv, nduov wuov, ninh hiuv duqv kuv fienx hnangv nor tengx mienh. Naaiv faan loz nyei. Ninh cingx daaih nduov wuov hiuv gorngv ninh gengh oix zuqc longc jienv haic zunh kuv fienx nyei. Hnangv zuqc guon loz wuov norm ndaangc fai? Loz i norm. Mbuo haiz longx nyei haic. Haiz longx nor, mbuo longc norm haic. La'nyauv haiz yie nyei naaic. Jiez daaih oc. Nduov wuov mbuo buatc taux gorngv Baulo ninh henv jiez daaih se ninh yaac njiec qaqv, njiec buonv yiem longc jienv jiex nyei sic nyei aqv. Ninh hiuv kuv fienx longc jienv jiex. Ninh hiuv kuv fienx haih tengx duqv mienh. Hnangv naaic ninh nyei maengc njiec qaqv njiec buonv yiem longc jienv jiex nyei dorngx. Mv zeiz njiec qaqv njiec buonv yiem baamh gen nyei jauv. Mv zeiz njiec qaqv njiec buonv yiem nauc nyitc nyei jauv. Mv zeiz njiec qaqv njiec buonv lorz zinh lorz nyaanh, lorz baamh gen nyei nduov wuov gong-mengh nyei jauv. Mv baac ninh njiec qaqv yiem kuv fienx nyei jauv. Njiec buonv yiem ninh nyei qaqv, njiec buonv yiem ninh maaih nyei, njiec buonv yiem ninh Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv, njiec buonv yiem Tin-Hungh nyei gong. Jiez daaih mbuo buatc Baulo fu-sux ninh maaih wuonv nyei dorngx dengv nzuic ninh nyei. Baulo ninh fu-sux nyei ziangh hoc ninh maaih wuonv nyei dorngx dengv nzuic ninh nyei hnyouv. Ninh maaih ideal tengx ninh. Ideal dongh ninh maaih nyei se maaih biei nyungc. Da'yietv, se gorngv mbuo caux ninh ziouc duqv dangh, maaih ปัญหา fai? Se gorngv mbuo diev taux daauh, mbuo ziouc duqv caux ninh gunv. Da'faam, se gorngv mbuo maiv nyiemc ninh, ninh ziouc maiv nyiemc mbuo. Da'feix, maiv gunv mbuo hnyouv maiv zingx, ninh hnyouv zingx nyei, weic zuqc ninh maiv haih nduov ninh ganh. Hnangv naaic, weic Baulo maaih mv deix biei nyungc ideal nzuic jienv ninh fu-sux, ninh cingx daaih njiec qaqv fu-sux taux daic. Ih hnoi mbuo daaih mangc gaax, ninh aengx jauv Ti^mo^tai taux haaix nyungc jauv. Ninh jaauv waac Ti^mo^tai taux mbuo hnangv haaix nor benx puix duqv Tin-Hungh longc nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor haih ziangh daaih puix duqv Tin-Hungh longc nyei mienh. Ging-Sou nyei waac yiem wuov da'nyeic zaang, da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 20 mingh taux 26. Ninh gorngv, mv cuotv aqv, butv daaih norm oc. Hello. Yietc norm domh biauv nyei jaa-dorngx maiv zeiz daan longc jiem longc nyaanh zoux daaih hnangv, yaac maiv longc ndiangx longc nie zoux nyei, yaac maaih longc ndiangx longc nie zoux nyei. Maaih deix longc duqv jaaix nyei, maaih deix pou-tong nyei longc. Se gorngv haaix dauh fioux ganh cing-nzengc, guangc nzengc hiuang orqv nyei sic, wuov dauh ziouc hnangv longc duqv jaaix nyei jaa-dorngx, cing-nzengc nyei, puix duqv ninh nyei Ziouv longc, yaac duqv liuc leiz ziangx zoux nyungc-nyungc kuv sic. Hnangv naaic, oix zuqc simv nqoi, maiv dungx zoux hnangv mienh lunx mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Oix zuqc caux yietc zungv longc cing-nzengc nyei hnyouv heuc Ziouv tengx nyei mienh, jienh zoux horpc nyei jauv, sienx lorngx, hnamv mienh, yaac maaih baengh orn. 23 yiemc, oix zuqc simv jienv mienh nzaeng hngongx haic maiv maaih eix leiz nyei sic, weic zuqc meih hiuv duqv naaiv deix sic kungx zoux gorn bun mienh nzaeng jaax hnangv. 24 yiemc, Ziouv nyei bou maiv horpc zuqc nzaeng jaax. Daaux nzuonx oix zuqc zoux longx bun zuangx mienh, oix zuqc njaaux longx yaac maaih noic. Oix zuqc longc suonc hnyouv kuinx caux ninh doix-dekc wuov deix mienh. Nziex Tin-Hungh oix bun ninh mbuo maaih qangx goiv hnyouv, hiuv duqv zien leiz mv bei. Hnangv naaic, ninh mbuo haih nzang daaih ziouc biaux ndutv mienv nyei hungh nyei koux, dongh hlopv ninh mbuo, aapv ninh mbuo ei ninh nyei za'eix zoux. Da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 20 taux 26 yiemc, mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh aengx ih ndorm njaaux yie mbuo porv mengh Ziouv nyei cing-nzengc doz, bun yie mbuo duqv mengh baeqc. Yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo หนึ่ง สอง สาม Haiz fai? Koi nyei oc, koi nyei. Hello. Saadaan gengh borqc. Gorngv Saadaan gengh borqc. Hello, haiz fai? Haiz fai? Hello, ok. Haiz. A'jang mbuo doqc taux 24 fai? Doqc ziangx mi'aqv oc. Doqc ziangx mi'aqv. Nduqc hnoi mbuo mangc gaax, Tin-Hungh longc duqv nyei mienh se dongh haaix nyungc mienh? Tin-Hungh longc duqv nyei mienh se dongh haaix nyungc mienh? Baulo gorngv mbuo zuqc benx Tin-Hungh longc duqv nyei mienh. Mbuo buatc taux yiem naaiv ninh duqv dorh mbuo mingh beiv ndau wuov jauv-dorngx yiem biauv dorngx, yiem biauv longc nyei jauv-dorngx. Ninh gorngv, yietc norm domh biauv nyei jauv-dorngx maiv daan longc jiem longc nyaanh zoux daaih hnangv, yaac maaih longc ndiangx longc nie zoux nyei. Maaih deix longc duqv jaaix nyei, maaih deix pou-tong nyei longc. Ninh dorh mbuo Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei baeqc fingx jiu-baang mienh daaih beiv jauv-dorngx yiem biauv, yiem biauv nyei jauv-dorngx. Gorngv jauv-dorngx mbuo yiem biauv longc nyei ga'naaiv naaic, maaih deix jauv-dorngx aeqv, longc jiem zoux daaih. Maaih deix jauv-dorngx longc nyaanh zoux daaih. Maaih deix jauv-dorngx longc ndiangx zoux daaih. Maaih deix jauv-dorngx longc nie zoux daaih. Deix jauv-dorngx longc hlieqv zoux daaih. Maaih camv nyungc nyei material nyei dorh daaih zoux jauv-dorngx longc mbuo nyei biauv, yietc norm biauv naaic. Mbuo nziex maiv dauh nyei biauv, maiv dauh maaih longc jiem zoux daaih nyei jauv-dorngx fai? Nyaanh zoux daaih nyei. Maaih deix nyei orqc, maaih deix longc gen, butv zoih mienh longc gen, longc nyaanh zoux gen, zoux nzormc la'haaix, zoux yienv la'haaix, zoux nduov cipv biangh nyei ga'naaiv la'haaix. Maaih deix longc nyaanh zoux, longc nyaanh. Haaix dauh longc jiex gen nyei, nyaanh gen nyei fai? Maaih deix zorng sin nor mbuo longc nyei, mv baac longc benx jauv-dorngx nor, nduov butv zoih, gengh butv zoih mienh se maaih nyei. Nor maaih deix longc ndiangx zoux, longc hlauv zoux, deix nor mbuo hiuv aqv. Longc ndiangx zoux zeih, longc hlauv zoux, zoux njapv lai haic. Maaih camv nyungc nyei. Longc hlieqv zoux daaih yaac maaih nyei. Maaih deix pou-tong longc, maaih deix longc jaaix nyei. Pou-tong longc se beiv hnangv ndau wuov, ndau mbuo don biangh haic nyei ga'naaiv fai don biauv, pou-tong longc. Maaih deix longc jaaix nyei, mbuo taux mbuo gengh hlo nyei, gong hlo nyei jauv mbuo dorh cuotv daaih soux la'haaix longc hnangv nor. Beiv taux gorngv wuov, yiem zong nyei ga'naaiv naaic, nyungc-nyungc benx longc nyei. Nyungc-nyungc benx longc nyei, liuz longc camv bung ndau nyei. Mv baac yiem naaiv gorngv taux gorngv dongh wuov longc duqv wuov nyungc. Longc duqv nyungc se hnyungv? Longc duqv wuov nyungc se dongh dorh daaih longc wuov nyungc se fioux cing-nzengc nyei jaa-dorngx. Fioux cing-nzengc nyei jaa-dorngx. Maiv longc haaix ndau, longc pou-tong fai longc haaix nyungc, fai longc ndo wuov jaaix nyei dorngx, fai longc ndiangx zoux daaih, fai longc jiem zoux daaih. Yietc zungv dongh wuov mbuo oix dorh cuotv daaih longc nyei se oix zuqc fioux cing-nzengc cingx daaih longc duqv. Se gorngv fioux mv cing-nzengc, meih nyei zaanv naaic fioux mv cing-nzengc, la'hlopv nyei zaanv. Dorh daaih dapv wuom bun mienh hopv, mienh yaac mv oix, weic zuqc ninh mv cing-nzengc. Longc nyaanh zoux daaih, longc jiem zoux daaih, mv baac mv cing-nzengc mv benx longc. Naaiv beiv taux haaix nyungc? Beiv taux yiem Tin-Hungh nyei gong, yiem Tin-Hungh longc nyei jaa-dorngx, yiem Tin-Hungh longc nyei mienh. Oix zuqc fioux ganh cing-nzengc, fioux ganh cing-nzengc. Se gorngv haaix dauh, nor se gorngv haaix dauh naaic se mv zeiz jaa-dorngx aqv, benx mienh mi'aqv, zeiz haac. Se gorngv haaix dauh naaic se mv zeiz jaa-dorngx aqv. Dongh jiez gorn gorngv nyei waac naaic se benx gorngv waac-beiv benx jaa-dorngx, mv baac daaih taux ninh porv mengh nyei ziangh hoc ninh gorngv se gorngv haaix dauh. Naaic bun cing taux gorngv ninh mv zeiz gorngv jaa-dorngx aqv, ninh gorngv taux mbuo mienh aqv. Eix leiz se beiv taux mbuo Tin-Hungh nyei mienh yietc zungv naaiv. Se gorngv oix bun Tin-Hungh longc nyei mienh, oix zuqc hiuv duqv fioux ganh cing-nzengc. Hnangv nor, mbuo mv haih dorh jienv mbuo nyei loz-hnoi nyei mengh dauh mengh hoc fai zoux hlo nyei jauv fai maaih doqc sou hlang nyei jauv. Maiv gunv meih doqc sou ndongc haaix hlang, meih funx gorngv meih naaic jaaix haic benx jiem aqv, yiem naaiv jaaix haic benx nyaanh aqv, yiem naaiv douh zong maaih mengh hoc nyei mienh, benx taux haaix dauh haaix dauh loz-hnoi zoux hlo ndongc haaix ndongc haaix, yie benx jaaix jiex aqv. Mv baac se gorngv oix bun Tin-Hungh longc, wuov dauh oix zuqc fioux ganh cing-nzengc ndaangc. Wuov dauh zuqc fioux ganh cing-nzengc ndaangc. Maiv haih dorh meih nyei degree, maiv haih dorh meih nyei nzuih maaz gorngv waac mbiaangc nyei jauv dorh daaih bun Tin-Hungh longc. Camv dauh laaic duqv hnangv nor. Maiv gunv taux maengc cing-nzengc, mv baac gunv taux gorngv yie maaih yie nyei jaaix nyei loz-hnoi nyei mengh dauh mengh hoc dorh daaih longc. Mbuo buatc Baulo mv hnangv nor. Baulo ninh gorngv zinh ndaangc ninh funx zic zinh nyei, ih zanc ninh funx haaix nyungc nor? Ba'nyaih huv. Zinh ndaangc ninh funx zic zinh nyei, maaih mengh dauh mengh hoc nyei doctor degree la'haaix, zoux hlo, benx wuov Sanhedrin nyei council nyei mienh, beiv hnangv ih zanc naaiv benx senator. Mv baac yietc zungv naaic ninh mv dorh daaih longc yiem Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc dongh wuov Tin-Hungh longc duqv nyei naaic mv zeiz dongh deix nyei aqv. Tin-Hungh longc duqv nyei naaic se dongh wuov ninh laengz fioux ganh cing-nzengc. Hnangv nor fioux ganh cing-nzengc. Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor fioux ganh cing-nzengc. Yie nyei maengc, yie hiuv duqv gorngv yie la'hlopv mv puix Tin-Hungh. Yie zuqc gueic njiec nyiemc zuiz tov Tin-Hungh tiuv yie nyei hnyouv, gorngv yie maiv oix ziangh yie mv dauh mienh nyei maengc aqv. Maaih mueic jieqv, maaih nzorng mienh, nouz mienh. Yie haiz mv deix naaiv aqv, wuov Tin-Hungh longc maiv duqv. Maaih longc hnyouv guv guaix hoic mienh, mv deix naaiv longc mv duqv. Yie maaih ndau wuov ziex nyungc, ndau wuov yie maaih hanc mienh nyei jauv la'haaix yie longc mv duqv. Tin-Hungh mv oix longc yie. Naaiv yie zuqc nyiemc zuiz, goiv hnyouv tov Tin-Hungh nzaaux nzengc nyei hnyouv. Liuz yangh naaiv mingh yie laengz simv mv deix waaic nyei sic. Liuz kaux Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Tin-Hungh nyei en bun yie ndorm muonz faix fim nyei yangh cing-nzengc nyei maengc gan Tin-Hungh. Naaic aqv, fioux ganh cing-nzengc. Hnoi-hnoi zaah jienv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong nyei ziangh hoc, Ziouv nyei njang-laangc ziux bieqc taux nyei hnyouv, hiuv duqv gorngv Ziouv cing-nzengc. Liuz mangc buatc mbuo ganh wuov Tin-Hungh maiv oix longc, Tin-Hungh caux nyunc maiv duqv. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx yie guangc. Tov Ging-Sou nyei waac dongh yie duqv beqc hnyouv hnangv yie ziux gingx nor. Yie ziux gingx, yie mangc gingx nyei ziangh hoc, Ging-Sou nyei waac hnangv gingx nor ziux taux nyei hnyouv, buatc yie ganh mv benx longc la'hlopv nyei dorngx. Buatc ndau wuov maaih haaix nyungc naetv yie nyei hmien fai yie nyei nyaah fai yie nyei sin fai dongh wuov benx nyei jauv dorh cuotv mingh. Naaiv fioux ganh cing-nzengc. Hnoi-hnoi Giduc mienh fioux ganh cing-nzengc, mangc Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh nyei waac ziux mbuo nyei hnyouv, ziux mbuo nyei maengc, tengx mbuo mangc buatc dongh wuov mbuo horpc zuqc zorc nyei dorngx, horpc zuqc nzaaux nyei dorngx liuz, liuc leiz tov Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux nzengc yie, tov Tin-Hungh doz nzaaux nzengc yie, liuz mbuo cingx daaih fioux ganh cing-nzengc hnangv nor. Giduc mienh mv hiuv duqv hnangv naaic, hnoi-hnoi buangh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei waac ziux mbuo, mbuo sueih mbuo nyei eix, sueih mbuo nyei hnyouv ziangh maiv haih cing-nzengc. Ndaam norm mengh hnangv, mv baac gu'nyuoz maiv cing-nzengc. Weic zuqc mbuo mv bun Tin-Hungh nyei waac zaah mbuo, nzaaux mbuo. Hnangv naaic, yiem naaiv aengx gorngv fioux ganh cing-nzengc, guangc nzengc hiuang orqv nyei sic. Hiuang orqv nyei sic, dongh wuov yiem mbuo nyei hnyouv wuov, mbuo nyei auv haih mbuox mbuo, mbuo nyei nqox haih mbuox mbuo, gorngv mbuo benx maaih hiuang orqv nyei hnyouv fai mv hiuang orqv nyei mienh. Mbuo nyei fu'jueiv haih mbuox mbuo, fietv fatv jiex mbuo wuov deix maah, haih mangc duqv buatc mbuo. Liuz dongh deix naaic aqv, dongh mbuo nyei cai-doix hiuv duqv gorngv mbuo mv hnamv ninh mbuo horpc zuqc hnamv nyei. Dongh mbuo nyei fu'jueiv haiz mbuo mv hnamv ninh mbuo horpc zuqc hnamv nyei. Mbuo corc se maaih hiuang orqv nyei eix leiz caux ninh mbuo naaic, goiv hnyouv yiem norm dorngx guangc nzengc. Guangc nzengc hiuang orqv nyei sic. Mbuo nyei waac gorngv daaih ceix nyei fai, mbuo nyei waac gorngv daaih benx hiuang orqv nyei waac, oix zuqc liuc leiz guangc naaiv deix, bun mbuo haih duqv benx cing-nzengc nyei mienh, benx jaa-dorngx Tin-Hungh longc duqv nyei mienh. Cuotv liuz naaic da'faam, Baulo mbuox mbuo hnangv nor guangc, bun mbuo fioux ganh cing-nzengc. Hnangv naaic, oix zuqc simv nqoi, maiv dungx zoux hnangv mienh lunx mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Naaiv yaac benx yietc kang fioux ganh cing-nzengc. Simv nqoi mienh lunx mienh hnyouv hanc zoux nyei sic. Maaih hnyouv eix leiz, mienh lunx mienh hnyouv hanc zoux nyei sic hnangv nor, se saeng nor maah. Maaih ndau wuov hnyouv maiv ziepc zuoqv bun hmuangv doic, maaih hnyouv dongh wuov mangc mienh mv cing-nzengc nyei mangc. Mangc liuz hnamv mingh benx la'hlopv nyei jauv. Aeqv, hanc, mv ziepc zuoqv mbuo auv, mv ziepc zuoqv bun mbuo nyei nqox. Naaic mienh lunx mienh hnyouv hanc zoux nyei sic. Oix hnangv haaix nor haih bun mbuo cing-nzengc? Ging-Sou mbuox mbuo simv nqoi, simv nqoi, dingc hnyouv simv waaic nyei jauv, simv hienx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Yiem Ging-Sou gorngv taux hienx nyei jauv nyei zuiz camv nyei. Maaih deix gorngv, Ov, haaix nyungc zuiz fih ndongc nzengc. Yiem Ging-Sou mv hnangv nor gorngv haaix nyungc zuiz fih ndongc nzengc. Ging-Sou gorngv taux haaix dauh maaih hienx nyei jauv, ninh zoux waaic ninh ganh nyei sin, aengx zoux waaic yietc mienh nyei maengc. Hnangv naaic, Tin-Hungh cingx daaih nzorng haic naaiv nyungc zuiz. Mbuo zuqc ziepc zuoqv hnyouv yiem Tin-Hungh, fioux ganh cing-nzengc, Tin-Hungh haih longc duqv. Baac yie hiuv nyei gorngv maaih camv nyei gorngv, yie mv qiemx zuqc Tin-Hungh longc. Yie oix zoux ei nyei hnyouv mv longc ceix ninh. Yie mv ngorc Tin-Hungh longc. Ih hnoi nziex mbuo haih hnangv naaic gorngv. Mv baac taux mbuo buangh Yesu ih hnoi, mbuo mv gaamv gorngv joux waac. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo zuqc biux mengh mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh, liuz mbuo ninh zingh, dongh ninh hnamv mbuo, ninh hnangv nor siev maengc daic weic mbuo nyei zuiz, maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih weic benx cing-nzengc nyei mienh, zoux ei ninh nyei eix. Mv baac mbuo zoux ei mbuo ganh nyei eix, mbuo zuqc korv-fiqv, mbuo zuqc dangx hnyouv, liuz mbuo zuqc hnamv hnamv nzuonx norm ziangh hoc, mv baac zaih jiex ndaangc aqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo liuc leiz mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh benx jaa-dorngx dongh Tin-Hungh longc duqv nyei. Haaix dauh fioux ganh cing-nzengc, wuov dauh ziouc hnangv longc duqv jaaix nyei jaa-dorngx, cing-nzengc nyei, puix duqv ninh nyei Ziouv longc, yaac duqv liuc leiz ziangx zoux nyungc-nyungc kuv sic. Hnangv maaih eix leiz gorngv, meih nziex benx yietc dauh dongh wuov longc ndiangx zoux daaih nyei jaa-dorngx, zanc deix nyei, mv zeiz hnangv jiem, mv baac meih cing-nzengc nyei bun Ziouv longc duqv nyei. Meih nziex mv duqv doqc sou longx, mv duqv doqc sou hlang hnangv mienh wuov, mv baac meih fioux ganh cing-nzengc bun Tin-Hungh longc, Tin-Hungh longc duqv jaaix nyei dorngx. Meih nziex ndongc wuov maiv mengh dauh mengh hoc haaix nyungc, mv baac meih laengz fioux ganh cing-nzengc bun Tin-Hungh longc duqv jaaix nyei dorngx. Tin-Hungh longc duqv jaaix nyei dorngx aqv nor, se dongh wuov maaih maengc, maaih maengc dongh wuov maaih nyungc zeiv bun mienh zuotc, maaih dorngx bun mienh buatc taux gorngv mbuo nyei maengc puix Tin-Hungh, zuangv Tin-Hungh, benx duqv Tin-Hungh nyei zorng-zengx yiem naaiv baamh gen, div duqv Tin-Hungh nyei zorng-zengx yiem naaiv baamh gen. Mienh hiuv duqv Yesu weic zuqc mienh buatc mbuo benx zorng-zengx gorngv, O, mv laanh mienh Tin-Hungh duqv goiv yienc ninh maengc, ninh gengh maaih hnamv, ninh gengh cing-nzengc, ninh gengh yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mv deix yietc zungv naaiv mbuo zuqc gengh goux. Mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh longc jaaix jienv, jaaix jienv, jaaix jienv mingh. Mv maaih jauv biu faaux, mv maaih jauv, Janx-Taiv waac gorngv mv maaih ทางลัด, shortcut mv maaih. Maaih deix mienh oix longc shortcut, caangv zoux hlo yiem jiu-baang, caangv zoux Tin-Hungh gong, lorz za'eix hoic ganh dauh weic bun mbuo duqv faaux daaih zoux hlo. Naaic nyungc maiv haih bun Tin-Hungh longc duqv. Yietc zei Tin-Hungh maiv haih longc. Hnangv maaih deix gorngv, nza'heix dongh hnyouv gorn, mienh gox nzengc, dih hnoi maiv dauh daaih div, weic zuqc mv bun qangx yie mbuo lunx wuov baan. Tov mbuox mbuo, ndaangc ninh mbuo haih duqv mingh taux mienh camv longc, mienh camv nzipv ninh mbuo, ninh mbuo maaih maengc haih zunh doz njaaux ganh dauh, weic zuqc ninh mbuo ceix maengc cing-nzengc bun mienh zipv duqv, sienx duqv, yaac bungx duqv hnyouv. Mv zeiz dorh naaiv nzuih maaz mingh zoux, longc ziangh hoc lauh nyei ceix nyei maengc faaux daaih bun Tin-Hungh. Naaiv maaih nyungc zeiv, ninh gorngv nyei waac zien, ninh yangh nyei maengc zien. Mienh cingx daaih buatc ninh njaaux nyei Ging-Sou doix, liuz aeqv, mienh cingx daaih zipv ninh mbuo. Hnangv naaic, mbuo daaih zuqc faix fim, maiv dungx dorh mbuo nyei pride, dorh mbuo nyei ceng-hlo nyei jauv, fai dorh mbuo nyei hnyouv baamh gen nyei nzuih maaz dorh daaih benx gorngv, O, mienh oix zuqc longc yie. Yie mv present jiex yie ganh bun haaix dauh gorngv meih, yie haih mingh tengx haaix dauh, bun meih mbuo zuqc longc yie oc, yie oix zuqc mingh tengx meih zunh doz oc, yie haih haic oc. Yie tov Tin-Hungh tengx yie suonc hnyouv nyei, haaix dauh buatc mbuo puix duqv bun ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, ninh mbuo heuc taux mbuo, yie a'hneiv mingh. Weic zuqc mienh haih buatc mbuo nyei maengc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh haih buatc mbuo nyei maengc, gan longx Ging-Sou nyei mienh haih buatc mbuo nyei maengc aqv, ninh mbuo zipv duqv mbuo dongh naaic aqv. Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei m'zing, longc mangc buatc mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo ganh gorngv, Yie ganh haih oc, yie haih tengx mbuo oc, yie haih njaaux mbuo oc, liuz mbuo ndorm muonz nyei maengc mienh zungv maiv zipv, mbuo oix bun mienh longc, mienh yaac mv haih longc. Haih tov Tin-Hungh tengx mbuo. Yiem naaiv se gorngv oix zuqc fioux ganh cing-nzengc, guangc nzengc hiuang orqv nyei sic, gorngv waac nyei jauv hiuang orqv nyei fai, ceix mienh nyei fai, fai ki mienh gauh camv. Hnangv naaic mbuo se daaih zuqc simv nqoi deix la'hlopv nyei jauv caux jienv. se daaih haih bun Tin-Hungh longc. Mbuo mangc gaax, fioux ganh cing-nzengc da'yietv nyungc aeqv, nduov wuov, oix zuqc bun fioux ganh cing-nzengc. Jiex daaih, da'nyeic nyungc, oix zuqc caux sienx nyei mienh horpc. Caux sienx nyei mienh horpc. Ging-Sou gorngv, oix zuqc caux yietc zungv longc cing-nzengc nyei hnyouv heuc Ziouv tengx nyei mienh jienv zoux horpc nyei jauv. Maaih eix leiz gorngv, mbuo nyei hnyouv naaic maaih hnyouv juangc caux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh lomh nzoih juangc jienv zoux horpc nyei jauv. Zoux horpc nyei jauv dongh wuov zoux zingh ginx weic Tin-Hungh, yangh mbuo nyei ziangh maengc juangc jienv hoqc taux hnangv nor tengx mbuo haih yangh Tin-Hungh nyei doz-leiz longx, ceix doic. Jiu-baang zorng-mbenc daaih bun mbuo maaih m'jangc dorn guanh weic juangc jienv ceix doic, mbuo mingh involve naaic liuz juangc jienv, meih ceix yie ceix meih, meih orn nyei hnyouv yie orn meih nyei hnyouv. Jiu-baang mbenc daaih bun mbuo maaih m'jangc dorn wuic mbuo juangc jienv mingh, maaih m'sieqv dorn wuic mbuo juangc jienv mingh, weic bun mbuo haih juangc jienv caux cing-nzengc nyei mienh zoux horpc. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei gong longc gauh longc jienv jiex ganh nyungc. Baamh gen mbenc nyei gong, weic zuqc naaiv aqv tengx mbuo zoux horpc juangc jienv ceix mbuo ganh faaux yiem gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Maaih camv nyei buatc Tin-Hungh nyei gong zoux horpc yangh cing-nzengc nyei jauv, mbuo simv liuz mbuo oix mingh dongh wuov nauc nyitc nyei jauv. Naaiv za'naaic maiv haih duqv qangx juangc jienv mbuo nyei gorx-youz zoux horpc. Naaiv Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv, mbuo Tin-Hungh longc duqv nyei gong-mienh aeqv, zuqc lomh nzoih caux sienx nyei mienh, jorm hnyouv caux sienx nyei mienh zoux horpc nyei jauv, jorm hnyouv caux sienx nyei mienh ceix mbuo nyei lingh wuonh sienx fim nyei jauv, bun mbuo cingx daaih haih nitv fatv Tin-Hungh daaih, bun Tin-Hungh longc duqv. Se gorngv mienh ceix, jorm hnyouv ceix sienx fim nyei jauv mbuo mv mingh fatv, jiu-baang hnyouv jorm hnyouv caux Tin-Hungh nyei jauv mbuo mv mingh fatv, mv baac gorngv oix mingh zoux missionary, oix mingh zunh kuv fienx wuov naaiv, jiu-baang mv buatc taux gorngv ninh puix, weic zuqc yiem naaiv gu'nyuoz leiz-baaix hnoi zungv mv daaih. Maaih hnyouv gong mv juangc jienv ceix, mv jorm hnyouv yiem gu'nyuoz nyei gong, mv baac jorm hnyouv yiem ganh nyungc jauv. Hnangv nor, Baulo hnangv naaic naaic nduov, jiu-baang mv fungx ninh mingh zeix hwaeng douh nyei. Weic zuqc hwaeng douh naaic zuqc hinc maengc gorngv ninh hnamv Tin-Hungh, zien zunh kuv fienx, hnamv jiu-baang, yaac nduov gan longx Tin-Hungh aeqv, ninh mbuo cingx daaih orn Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh zunh kuv fienx. Ni, duqv zipv, Janx-Taiv waac ได้รับการยอมรับ, duqv mienh zipv hiuv ninh nyei maengc aqv, puix duqv aqv. Hnangv naaic, da'nyeic, sienx longx. Sienx longx maaih hnyouv eix leiz. Sienx longx hnangv mbuo mingh hoqc jangc dorn nyei weic gorngv nor, sienx liuz aqv, njiec bungx jienv zoux nyei aqv. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh naaic, joux waac ganh nduqc nyungc hnangv. Yie sienx gorngv yie fu-sux Tin-Hungh, naaiv benx Tin-Hungh oix yie zoux nyei jauv. Yie gengh njiec buoz fu-sux Tin-Hungh. Yie sienx gorngv Tin-Hungh ziangh jienv nyei, Tin-Hungh ndongc wuov mbuo nyei kuv fienx naaic haih njoux duqv mienh. Hnangv naaic mbuo ziouc sienx hnangv naaic, mbuo ziouc njiec buoz mingh mbuox mienh gorngv, Tin-Hungh daic jiu-baang jaaix njoux duqv meih. Meih haih gan Tin-Hungh, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Liuz aqv, mbuo gengh njiec buoz gorngv, weic zuqc mbuo sienx hnangv naaic aqv. Naaiv se sienx dongh ei jienv zoux nyei heuc, mbuo heuc sienx longx. Hnangv Noyaa nor, Noyaa sienx gorngv Tin-Hungh gengh bun wuom yiem lungh ndiev hnangv Tin-Hungh mbuox ninh nor. Tin-Hungh gorngv liuz mbuox liuz ninh, ninh gengh sienx. Ninh longc 120 hnyangx gapv nzangv. Aeqv, ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh nyei nyungc-nyungc zoux. Nzangv yaac mv zeiz nzangv, guaix zoux norm ndiangx-mborqv hnangv. Aeqv, mv baac Tin-Hungh mbuox ninh gorngv zoux hnangv naaic, ninh ziouc zoux hnangv naaic aqv. Aeqv, yaac mv maaih nduov nzangv-nzuic, yaac mv maaih nduov nzangv daaih wuov laic nyei, haih mingh wuov ndaangc nyei, fai maaih gunv nzangv nyei, พวงมาลัย la'haaix yaac mv maaih. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh zoux hnangv naaic, ninh zoux hnangv naaic. Weic haaix diuc? Ninh bungx hnyouv Tin-Hungh liuz njiec buoz zoux. Sienx longx nyei mienh hnangv nor, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh mbuox mbuo nyei waac liuz, mbuo njiec buoz ei jienv Tin-Hungh zoux nyei mbuox mbuo wuov, liuz aeqv, sueih Tin-Hungh dongh wuov mbuo mv haih hiuv wuov deix, sueih Tin-Hungh dorh mbuo, naaic heuc sienx longx. Hnangv naaic, dongh Tin-Hungh longc duqv nyei mienh oix zuqc sienx longx, mbungh mbienv nyei, fai maiv bungx hnyouv Tin-Hungh. Liemh mv bungx hnyouv gorngv Tin-Hungh haih ziux lorz, haih yungz mbuo nyei maengc, mbuo fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh haih yungz mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor haih mingh zoux Tin-Hungh nyei gong duqv. Weic zuqc mbuo zungv mv bungx hnyouv ninh aqv. Mbuo zungv mv gaamv duqv njiec qaqv njiec maengc bun Tin-Hungh longc. Mv gaamv laamz cuotv mbuo nyei kuh yiem nyei dorngx weic bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, sienx longx maaih eix leiz gorngv bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv haaix, mbuo gaamv njiec buoz zoux, bungx hnyouv Tin-Hungh. Aeqv, dongh naaic aqv, heuc sienx longx. Jiex daaih hnamv mienh. Hnamv mienh hnangv haaix nor hnamv? Hnangv Yesu nor. Yesu njiec buoz tengx mienh jomc mienh. Yesu njiec buoz tengx mingh hluo gomh huv mienh. Yesu mangc guh hanh fu'jueiv, mangc wuov auv-guaav, tengx orn ninh mbuo nyei hnyouv. Fu'jueiv daic, tengx dorh fu'jueiv nangh daaih. M'zing samx mangc qiemx zuqc tengx nyei mienh. Mv zeiz m'zing samx mangc meih nyei nyaanh mbuoqc. Mv dauh m'zing ninh daaih nyei mba'ndeic zuqc ninh maaih nyaanh gauh camv, mengh dauh gauh hlo. Yesu mv hnangv nor mbuox mbuo. Mv dauh cing bun yie zuqc cingv ninh. Yesu cingv mienh jomc mienh, ga'naanh mienh, mv maaih nyanc nyei mienh. Ninh mbuo mv haih dau mbuo yiem naaiv baamh gen, liuz mbuo duqv buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh daengx dau mbuo. Naaiv hnamv nyei jauv hnangv nor. Daaih yaac maaih baengh orn. Eix leiz se ninh zaangv baengh orn. Maiv hnamv taux ceux lunc nyei jauv, coqv mienh lunc nyei jauv, gorngv waac-huv, wuov dauh gorngv meih hnangv wuov, dauh gorngv meih hnangv wuov. Liuz coqv lunc nyei jauv zoux bun maiv maaih baengh orn. Liuz aqv, maeqv mienh, buatc mienh laanh hnamv laanh, mbuo mingh maeqv mienh la'haaix, weic oix bun mbuo duqv mbuo ganh nyei longx nyei jauv. Nyungc mv maaih baengh orn nyei mienh. Ging-Sou mv hnangv nor mbuox mbuo. Ging-Sou mbuox mbuo, yietc zei oix zuqc zaangv baengh orn, yietc zei oix zuqc ceix baengh orn. Haaix dauh yietc zei ceix baengh orn, wuov dauh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Hnangv naaiv zaangv baengh orn nyei mienh, mv douh ganh. Gorngv mbuo douh ganh, mbuo mv haih zaangv baengh orn. Haaix nyungc yaac yie oix longc gauh longx mienh, yie oix duqv gauh longx mienh, yie duqv mienh taaih gauh camv mienh. Dongh naaiv nyungc mienh mv haih zaangv baengh orn. Ninh kungx mueic jieqv, buatc haaix dauh maaih baengh orn, ninh oix mingh bungx ndortv. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv maiv haih zaangv baengh orn. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, dongh wuov douh ganh gauh camv douh Tin-Hungh nyei gong. Douh ganh nyei mengh dauh mengh hoc gauh camv douh Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ninh haih maeqv jiu-baang, weic ninh ganh haih duqv zoux hlo. Mv baac mv jangx taux gorngv ninh maeqv jiu-baang naaic zoux bun mienh mangc piex mbuo Tin-Hungh nyei mienh, bun nzaanx ziex guanh ziex guanh. Hnangv nor, naaiv nyungc mienh maiv zaangv baengh orn. Tin-Hungh longc duqv nyei mienh benx zaangv baengh orn nyei mienh. Naaiv jiex daaih, da'faam, Tin-Hungh longc duqv nyei mienh oix zuqc nyiec nyei mienh, maiv sienx nyei mienh caux jienv. Mv gaengh sienx nyei mienh. Ih hnoi Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc simv jienv mienh nzaeng hngongx haic, maiv maaih eix leiz nyei sic, weic zuqc meih hiuv duqv naaiv deix sic kungx zoux gorn bun mienh nzaeng jaax hnangv. Ziouv nyei bou maiv horpc zuqc nzaeng jaax. Daaux nzuonx oix zuqc zoux longx bun zuangx mienh, oix zuqc njaaux longx yaac maaih noic. Hnangv naaic, yiem naaiv gorngv taux mbuo jiu tong caux nyiec nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv horpc zuqc mingh caux nyiec nyei mienh nzaeng nzuih. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh. Maaih camv nyungc ninh mbuo mv gaengh mengh baeqc, ninh mbuo mv gaengh haih yangh mbuo Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo mv haih dorh mbuo nyei leiz mingh bun ninh mbuo longc wuov zanc. Hnangv naaic nor, mbuo mv mingh daanh ninh mbuo dongh ninh mbuo zoux jienv nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo oix bun ninh mbuo bieqc hnyouv, Ging-Sou gorngv heuc mbuo longc hnamv caux ninh mbuo jiu tong doic liuz, maaih porv mengh bun ninh mbuo. Mbuo mv haih gorngv meih naaic hopv diuv ndortv deic nyuoqc aqv. Mbuo mingh caux ninh mbuo maaih yinh maaih wuic, se haac, yie maiv hopv, yie naaiv cing-nzengc mienh. Mbuo mv haih longc norm eix leiz caux ninh mbuo. Ninh mbuo hopv, mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Liuz se gorngv ninh mbuo mbuox mbuo, caux jienv hopv aapv mbuo, mbuo haih mbuox ninh mbuo gorngv, yie mv hopv weic zuqc yie hiuv duqv gorngv diuv maiv haih tengx yie, yie nza'heix yie zuqc zaangv nyei buonv-sin. Oix zuqc mingh lorz ndie-sai, ndie-sai naaic gaax hopv diuv nyei fai, buov mbiaatc nyei fai. Gorngv hopv diuv nor, ninh mbuo buatc mbuo haih benx maaih haaix nyungc baengc laaix naaic diuv. Hnangv naaic yie mv hopv weic zuqc yie oix bun yie buonv-sin wangc siangx henv, mv hoic yie ganh nyei maengc. Mbuo haih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Mv dorh, mv lorz jauv nzaeng caux mienh, fai dorh dekc caux mienh liuz maaih waac nzaeng jaax. Hnangv nor, Ging-Sou heuc mbuo longc suonc hnyouv, porv mengh, maiv nzaeng ninh mbuo sienx nyei jauv. Maaih mienh, Yesu mienh oix caux dauh ong dorh dekc haic, ndiev Sacramento wuov, mingh caux ninh mbuo nzaeng hemx ninh mbuo yiem wuov Facebook la'haaix, mbuo mv zuqc zoux hnangv naaic aqv. Giduc mienh daux gaux weic ninh, bun ninh haih duqv zien leiz goiv hnyouv hnangv nor. Mv zeiz mingh caux jienv ninh nzaeng, weic zuqc ninh mv haih camv mbuo nor hnamv, mbuo yaac mv haih hnangv ninh nor hnamv. Hnangv nor haih lorz qangx zoux zingh ginx bun ninh, zuoqc ninh ndaangc liuz gorngv porv mengh bun ninh, longx nyei jauv haih bun ninh hiuv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor hnangv, Ziouv yiem zoux bou mv horpc zuqc nzaeng, daaux nzuonx oix zuqc longc, zoux longx bun zuangx mienh, oix zuqc njaaux longx yaac maaih noic. Ging-Sou heuc mbuo njaaux longx maaih noic. Naaiv se benx wuov mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei eix leiz, longc suonc hnyouv, njaaux longx, maaih noic nyei. Gorngv mbuo longc ciouv nyei hnyouv caux mienh nzaeng jaax, mbuo gorngv nyei waac nzaeng hingh nyei jauv, meih oix nzaeng hingh, yie oix nzaeng hingh meih. Hitv dangh mbuo gorngv cuotv dongh wuov mv benx nyei jauv, oix zoux bun ninh mbuo, mbuo haih guon kuv fienx nyei jauv gaengh caux ninh mienh. Buatc mbuo benx wuov Yesu mienh yietc ndongc naaic ciouv, maiv haih zoux duqv zingh ginx tengx ninh mbuo. Hnangv naaic, be nice, oix zuqc benx yietc dauh dongh wuov longx nyei, hnyouv longx nyei mienh bun taux ganh dauh, buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei hmien, buatc cing nyei hnamv gorngv naaiv ninh gengh hnamv yie, ninh gengh maaih hnyouv oix gorngv kuv fienx bun yie, ninh gengh oix njoux yie nyei maengc, mv zeiz nzorng yie fai gamh nziev yie fai. Ga'nyiec nyei mienh, mv bun ga'nyiec nyei mienh haiz gorngv mbuo nzorng ninh mbuo, gamh nziev ninh mbuo nyei aqv. Mbuo gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei hnamv ninh mbuo, bun mbuo hiuv kuv fienx, suonc hnyouv nyei dorh ninh mbuo, porv mengh bun ninh mbuo. Hnangv nor benx mbuo Giduc mienh nyei eix leiz. Dongh naaiv deix buo nyungc aqv, dongh wuov Tin-Hungh longc duqv nyei mienh. Hnangv naaic mbuo hnangv naaic benx Tin-Hungh longc duqv nyei mienh. Hnangv Baulo njaaux mbuo, njaaux Ti^mo^tai nor, da'yietv fioux ganh cing-nzengc. Da'nyeic, mbuo caux mbuo nyei gorx-youz horpc. Da'faam, mbuo caux mv gaengh sienx nyei mienh horpc. Liuz aeqv, mbuo benx Tin-Hungh longc duqv nyei mienh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun qaqv mbuo, yaac bun mbuo duqv buatc Ging-Sou nyei waac dorh mbuo, bun mbuo hlo jienv faaux yiem Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc duqv. Bun lomh nzoih daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei doz zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Singx Lingh bun Tin-Hungh nyei waac biux mengh bun mbuo nyei hnyouv yiem norm leiz-baaix mingh taux wuov norm leiz-baaix, bun mbuo maaih naaiv deix waac zanc-zanc mbui jienv njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo. Yaac mv daan mbuo naaiv, bun mbuo yietc liuz nyei jangx jienv Tin-Hungh nyei doz mingh wuov hingv, mv jangx nzengc, mv baac dongh wuov bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh oix longc nyei mienh se benx fioux ganh cing-nzengc. Zaangc Diex Ziouv aac, aengx bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv zaangv baengh orn naaiv jiu-baang gu'nyuoz, caux zuangx mienh yiem horpc, zoux horpc nyei jauv. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, aengx bun mbuo haih duqv maaih hnamv hinc cuotv bun ga'nyiec nyei mienh caux jienv. Tov Ziouv tengx yie mbuo oc, Ziouv aac. Yie mbuo mau, yie mbuo qiemx zuqc qaqv, yie mbuo zuqc Singx Lingh, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh tengx mbuo hingh jiex mbuo ganh nyei apv eix ndaangc. Yie mbuo duqv hingh jiex mbuo ganh liuz, yie mbuo haih zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo hnangv daux gaux dorh ziec Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz maaih qaqv nyei ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei doz-leiz, bun mbuo yangh horpc Ziouv, duqv Ziouv longc yie mbuo jaa camv jienv faaux, bun yie mbuo ziepc zuoqv goux fai-fiuv nyei jauv, liuz bun Tin-Hungh buatc yie mbuo bungx duqv hnyouv aengx haih bun jaa gong, hlo nyei gong bun yie mbuo liuc leiz hlo nyei sic. Hnangv nor, hlo jienv faaux, zuangv jienv Tin-Hungh mingh, zuangv jienv Yesu mingh. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Haaix dauh qiemx zuqc daux gaux aengx yiem jienv mbuo daux gaux.